Брэсцкай вобласці з Чэхіяй даўно склалася цеснае супрацоўніцтва, адзначыў кіраўнік вобласці Анатоль Ліс, вітаючы госця. У мінулым годзе ў эканоміку рэгіёна ад чэшскіх інвестараў паступіла звыш 200 тысяч долараў прамых замежных інвестыцый. У вобласці зарэгістравана 27 прадпрыемстваў з чэшскім капіталам. В 2019 году на территории свободной экономической зоны зарегистрирован резидент, что нам очень приятно, с чешским капиталом. Это открытое акционерное общество, автоматизация, робототехника, машиностроение, которые планируют вот в 2020-2024 годах инвестировать более 1 миллиона долларов США в проект по производству для доильного оборудования и холодильного оборудования, ну, это которое используется в животноводстве. Знешні гандлёвы абарот Брэсцкай вобласці і Чэхіі ў мінулым годзе склаў звыш 20 мільёнаў долараў. Тэмп росту да ўзроўню 2018 года каля 95%. Як адзначыў Анатоль Ліс, патэнцыял для росту ёсць. Кіраўнік вобласці запрасіў пасла Чэхіі Томаша Пярніцкага ў красавіку на міжнародны форум выставу дзелавых кантактаў «Брэст-2020». Кіраўнік чэшскай дыпмісіі адзначыў, галоўная тэма яго паездкі ў Брэсцкую вобласць — падтрымка эканамічных адносін паміж Чэхіяй і Беларуссю. Томаш Пярніцкі высока ацаніў якасць беларускай прадукцыі, у прыватнасці мэблі і харчовых тавараў. Вы же знаете, всегда, когда дипломаты возвращаются на родину, да, так все наши друзья, все наши родственники просто ожидают, что мы что-то привезем. Я уже так все хорошо знаю, что килограмм рыбы от Санта-Бремор всегда поместится в этот, и всем очень-очень нравится. Росту стасункаў паміж дзяржавамі служаць спецыяльныя місіі для прадпрымальнікаў, якія арганізуе пасольства. У мінулым годзе адбылося пяць такіх місій, чатыры з якіх для беларускіх вытворцаў у Чэхіі. Сёлета гэтая практыка працягнецца. В этом году мы бы хотели сосредоточиться на миссии чешских предпринимателей в Республику Беларусь. Для нас очень важно углублять сотрудничество прежде всего в сфере сельского хозяйства, пищевой промышленности и в сфере строительства. У праграме візіту пасла Чэхіі ў Брэсцкую вобласць наведванне шэрагу прадпрыемстваў, у тым ліку сумесных беларуска-чэшскіх. Людміла Салзана, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».